Dat hei ass d'Madame Schmit. Si wunnt an enger Residenz a bréngt all Méindemoien hiren Offall bei de gemeinschaftleche Sammelraum. Well si sech beméit, ëmweltbewosst ze liewen an hiren Offall richteg vermeit an trennt, huet si deementspriechend wéineg Reschtoffall. Ofgesinn dovun, datt d'Poubelle ëmmer voll ass, bezilt jiddereen d'selwecht vill fir d'Entsuerge vum Reschtoffall, onofhängeg vun der individueller Quantitéit. Mee fir all Problem gëtt et eng Léisung, d'Ressourcëschleis. Heibäi handelt et sech ëm ee faire System zur Offallvermeidung. D'Benotzen ass ganz einfach, Mam Badge kritt een Accès zur Poubelle. Et gëtt festgehalen, wien d'Schleis wéi oft benotzt. Ausserdeem besteet zousätzlech d'Méiglechkeet, d'Gewiicht vum Offall ze enregistréieren. Doduerch gëtt d'Rechnung méi fair opgedeelt, also ganz nom Prinzip, wie manner ewechgeheit, bezilt och manner. Esou ginn déi Leit belount, déi Offall vermeiden a richteg trennen. Sou fänken och aner Noperen un hiert Verhalen ze iwwerdenken. D'Ressourcëschleis ass eng Investitioun, déi net nëmmen nohalteg ass, mee sech och finanziell lount.